Паян Раҫҫейпе Беларуҫ халӑхӗсен пӗрлӗх кунӗ. 1996 ҫулта икӗ ҫӗршыв союзлӑ патшалӑх йӗркелесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пуснӑ. Тӑванла халӑхсен туслӑхне халалласа ҫак кун тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Университетсемпе шкулсенче лекцисем вулаҫҫӗ, конференцисем иртеҫҫӗ, акцисемпе концертсем йӗркелеҫҫӗ. Уяв икӗ ҫӗршывӑн экономика хутшӑнӑвӗсене вӑйлатма май парать. Пирӗн республика та Беларуҫпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Чӑваш делегацийӗ пӗрре мар кӳршӗллӗ ҫӗршывра пулнӑ. Уйрӑмах ял хуҫалӑх, промышленноҫ енӗсемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне культура ҫыхӑнӑвӗсем ҫирӗп. Беларуҫсем тӑтӑшах Кокель пленэрне, Акатуя, Республика кунне тата ытти уявсене хутшӑнаҫҫӗ. Беларуҫи халӑхӗсем, вырӑс халӑхӗ, вӑл пӗр тымартан, пӗр тӗпрен тухнӑ халӑхсем. Вӗсем хӑйсем пӗрлешсе, чӑмӑртанса пирӗн ҫӗршывсене союзлӑ патшалӑха ҫирӗпрех туса эпир тӗнчере хальхи мире упраса хӑварма пултаратпӑр. Ҫакӑ пархатарлӑ ӗҫре чи малтанах эпир пысӑк ӗҫсем тӑвасшӑн ҫамрӑксемпе. Мӗншӗн вӗт мӗнле калаҫҫӗ, паянхи ҫамрӑк ӑру ыран вӑл халӑх. Ҫамрӑк Раҫҫей ҫамрӑк ӑрӑвӗ, Беларуҫи ҫамрӑк ӑрӑвӗ, ыран вӑл Раҫҫей халӑхӗсем, Беларуҫи халӑхӗсем.